Gillian Dawn Williams ydw i, gweithio'n llyfrgell Blaena yma fel cymhorthydd llyfrgell mewn gofal. Mewn gwirionedd, day-to-day running mewn nhw ddeud ynde. Da ni'n cael rhyw hyrddia. Weithiau gawn ni rhyw 100 trwy drws mewn diwrnod. Tro arall gawn ni mond rhyw 40 mewn diwrnod, sydd yn siomedig braidd achos mwyaf bobl sy'n dod trwy'r drysa, gorau byd ydi o i ni. Mae gennym ni sesiwn cryfta i rei bach heddiw am bod hi'n hanner tymor. Cael bobl i fewn i'r llyfrgell ydy'r rhan bwysig. Cael gwahanol oedran i fewn o rei bach i fyny rei hyn. Dwi'n dod yma 2 waith wythnos. Dwi fel arfer dod i'n grŵp oedolion, chwilio neu gweu, dibynnu pryd dwi ar gael. A dwi wedi fel arfer dod y plant i gema bwn. So fel ysgol prawn dy Gwyna, dwi'n dod y plant yma, maen nhw'n cael chwan Monopoly neu Scrabble a rwth i fodd. A dwi'n cael chance chwarae nhw hefyd. Maen nhw'n cael gwneud pethau gwahanol na be bys nhw adra, maen nhw'n cael gwneud rhywbeth efo fi. A maen nhw'n cael chance fynd i chyfer pan maen nhw yma hefyd. Dwi'n dod yma efo'r plant, 2 o genod bach, 1 yn 2 a llall yn 6. Maen nhw'n licio dod i chwarae, cael llyfrau, maen nhw'n gwneud fatha lot o gwahanol sialans yma. Sialans ddarllen, maen nhw'n licio dod a maen nhw'n cael gwabr ar y diwedd. Am bod yr hynna 6 fe mae'n gwneud y tric a chlic, dwi'n lot o dewis gwahanol yma i ddweud. Bwysig i'r rhieni wneud mwy o'r plant adra a defnyddio mwy o'r llyfrau a pethau sgynna nhw yn fama de. Mae'r lle'n lyflu, mae lliwgar, mae'r staff yn groesawus bob amser. Mae plant jyst yn licio dyma, maen nhw wedi dod i'n abod y staff, maen nhw'n staff yn abod y plant, maen nhw'n gofyn, gwneud i'r llyfrgell. Dwi wedi bod yn dod yma ys blynyddoedd a blynyddoedd a blynyddoedd ys pan o'n i'n hoga fach, oedd o ran o fywyd ys pan dwi fach. Oedd y llyfrgell mewn lle hollol wahanol, mewn hen adeilad drwch ar arall i'r dre. Ac wrth gwrs mi oedd na fatha, oeddech chi darllen y papur ar fatha stand, fatha isl, dych chi'n bod? Felly oedd i estalwm. Dwi'n siŵr bod yna sydd ar i fi ddwad at ddarllen. O'n mynd i'r llyfrgell efo mam, oedd hi'n dewis i llyfrau, a bod fi'n di ffindio llyfr nodi neu rhywbeth oedd yn lliwgar iawn, a cymryd at llyfrau yn y fanna'r lle, ynde. Maen nhw'n glen iawn, rhaid mi ddeud, maen nhw'n cyfeillgar iawn yma, yndyn. Neu fysa rhywun i mawi dod, nefsa chi. Sa gyda chi rhywun oedd yn brathu'ch pen chi ffwrdd tu ôl i'r desg. Na, maen nhw'n glen iawn, yndyn. Mynd dros yr atebion. O rhan adnodd i ddysgu mewn wych yma, mae'n ganolfan mae pawb yn gwybod amdano fo gan bod o lyfrgell. Mae'n ganol y dre, mae'r staff i gyd yn siarad Cymraeg, mae y posteri a'r gwybodaeth i gyd y ddwyieithog, felly mae'n adnodd yn y hun o'r rhan bod nhw'n wedi defnyddio'r staff i siarad ac ymarferu Cymraeg. Maen nhw'n wedi sbio ar llyfrau a gweld ffain sy'n o lyfrau Cymraeg a fideos neu DVDs sydd yna. Maen nhw'n edrych ar y lluniau fyny ar y wal sy'n berthnasol reit aml i'n ardal ni. Maen nhw'n dysgu mwy am yr ardal drwyddo fo. Mi nes i fynd i Birmingham. Nes i fynd i weld ma. Lot o'r gwaith dyddiau yma ydy helpu bobl ar y cyfrifiaduron efo credu cynwysol ar ei bethau felly. Mae lot o bobl yn cael traffath efo hynny efo creu e-byst felly. So mae hynna'n rhan fawr o'r gwaith dyddiau yma fel gwybodaeth a felly. I live in a care home with my carer Dowie. I've been with Seven 17 years. Wednesday is my best day for coming to the library because it's nice and quiet because there's not many people here. It's like I just use like the internet to watch like YouTube and listen to music and just like read books. It gives me a break from the house. It gives me like a bit of a chance to like have time with the staff and just enjoy myself. The people who work here, they're so nice and so friendly and I get to meet people. Rhan lleisiant pobl, mae'n bwysig i rei, yn ymwedig hynna sydd wrach efo anabledda, fel mae yna ddipyn o bobl autistic yn defnyddio'r llyfrgell, a mae'n batrwm iddyn nhw o ddydd i ddydd, a heb y patrwm yna, dwi'n siŵr bod yn gaethedig iddyn nhw fod yn tu, a hefyd i bobl hŷn sydd yn unig, maen nhw'n dod yma am sgwrs. Just gweld, wrach bod ni'n bwysig yr rhan yna, bwysig iddyn nhw mewn diwrnod. Dyn nhw'n gweld neb arall, a wrach bod ni ydy'r unig berson maen nhw weld mewn diwrnod. Dwi'n mae'n bwysig iddyn nhw cadw i meddyliau nhw'n iach a dweud y gwir ynde. Mae'n bwysig i ddiwylliant yr ardal, swn i'n dweud. Mae rwy'n licio gwybod bod yna lyfrgell.
Mae nhw'n bethau sy'n o gwmpas gyda ni ers blynyddoedd a blynyddoedd. So sa'n bechos oes beth fel yn dod i ben yn de. Mae nhw'n hanfodol bwysig, sy'n ni'n dweud. Da ni angen lot mwy o bobl i dod yma. Roedd mae pobl yn gwynod os ydym byd o gwmpas. Dwi'n ma'n pethau ond nhw'n dod. Please, dowch i gymorth y llyfrgell, cadwch chi'n gorad, dowch a defnyddiwch chi.